Bienvenue sur ma chaîne YouTube. L'objectif de cette vidéo sera de vous présenter 4 façons de mettre un texte, donc couleur noire sur une image ou une photo en noir pour qu'elle ressorte. Donc là, vous avez la dernière façon que j'ai trouvée la plus intéressante. Donc bien sûr, si vous avez d'autres options auxquelles je n'ai pas pensé, n'hésitez pas à me le dire en commentaire. Alors bien sûr, ça aurait été assez simple de mettre du texte couleur blanche, mais là c'est vraiment, on veut les lettres en couleur noire et l'image est sombre. Donc, voilà. Et donc si mes explications vous plaisent, n'hésitez pas à me le dire en commentaire. Et sur ce, je vous souhaite un bon visionnage. Alors c'est parti, nous sommes sur GIMP, la version 2.10.38. On va chercher sur Pixabay cette photo. Donc intéressante parce qu'elle est assez sombre. On va cliquer sur ouvrir, peu importe la taille, hein, c'est juste une démonstration, édition collée. Donc l'objet de cette vidéo, c'est de voir comment on peut écrire dessus avec la couleur noire. Donc la photo est assez sombre et on veut malgré tout écrire avec la couleur noire. J'ai fait un petit poème, hop, donc on a ce poème, donc j'ai fait sur LibreOffice Writer et on va rajouter un texte. Donc là, on a la couleur noire, on est sur l'outil texte, Arial Bold. Alors, on clique, une fois, je fais coller. CTRL V. Alors, bien sûr, vous pouvez le faire édition coller. Normalement, c'est la base. Et là, je vais juste réduire pour que tout mon texte machin. Donc, on est d'accord que là, pour le coup, le texte, il n'est pas visible. Alors, il y a plusieurs possibilités. La première, celle qui est assez simple, je pense. Attendez, je vais d'abord l'aligner peut-être un petit peu. Voilà, je l'ai. Alors, la première, mais qui pourrait être... Tiens, je vais mettre texte original d'abord. Je vais le dupliquer. Alors, je ferme celui-là et on y va. Alors, première possibilité, vous avez ce texte. Vous pourriez dire, ben, là j'ai la couleur noire et je veux simplement, à vous le voir, supprimer le canal alpha. Donc quand vous allez faire ça, comme c'est indiqué, supprimer l'information de transparence, il va prendre la couleur qui est ici indiquée en arrière-plan active, c'est-à-dire la couleur blanche. Et normalement, hop, vous avez cet aspect-là. Alors le souci, c'est que là, du coup, vous perdez l'intérêt d'avoir une image. Alors, vous pourriez, par exemple, peut-être baisser un petit peu l'opacité comme je fais sur le calque en question. Essayer de trouver un juste milieu. Donc ça, c'est une possibilité, j'ai envie de dire, elle est moyenne. Autre possibilité, je duplique, hop. Voilà, possibilité 2, je ne touche pas au texte, je vais simplement prendre l'outil de sélection rectangulaire. À vous de voir si vous voulez des bords arrondis. Allez, soyons fous, on va prendre des bords arrondis. S'il faut, on l'accentue, hein. C'est possible. Hop. Voilà, ça c'est une petite plus-value. Et donc je vérifie les paramètres. OK. Et je me place sur donc fond. Donc on oublie celui-là. Hein. Celui-là, on l'a vu. Hop, on l'oublie. On n'a plus que ces deux calques. On se place sur fond pour insérer un nouveau calque qu'on va appeler fond blanc. Donc normal, transparence, oui. OK. Et je vais faire un glisser-déposer de la couleur blanche. Donc on est un peu dans la même situation que tout à l'heure, sauf que là on a réussi, en sélection on n'a plus besoin, on a réussi à ajuster quelque chose de plus sympa. Et là vous allez abaisser, abaisser, abaisser. Voilà. Donc la plus-value par rapport à tout à l'heure, c'est que comme c'était un calque, c'était un peu serré sur le texte. Là on a un peu plus de manip. Alors, là, du coup, pour que ça se fasse beau, on va mettre dans un groupe de calques et
on va le mettre en dessous. Alors, je duplique encore, hop. Autre possibilité pour notre texte. Alors, il y a aussi filtre, ombre et lumière, ombre portée. Donc directement sur le calque texte. Là, bien sûr, on va pas prendre de l'ombre noire, on va prendre quelque chose d'assez clair. On va rester sur du gris, voilà. Et là, le flou, on va le réduire et on va le recaler un petit peu. Voilà, pour que ça soit un peu. Et on va réduire un petit peu. Donc là, ça permet au texte de ressortir. Alors, j'essaie de ne pas faire en sorte que l'opacité, on va augmenter un petit peu. Pour que la couleur blanche, elle ressorte un peu mieux. Et là, alors, j'essaie de trouver le juste milieu. Et là, grâce à l'ombre portée, on a le texte qui se dégage. Le souci, c'est que nous sommes dans GIMP 2.10.38. Et une fois qu'on a fait cette modif, difficile de revenir sur le réglage. Alors, si vous êtes gêné par les limites de la bordure du calque, clique bouton droit de la souris, calque aux dimensions de l'image. Donc ça, hop, je glisse bien entre machin. Ça, c'était l'autre solution. Autre solution, hop, on cale ici, je fais réapparaître. Là, je me replace sur fond et je vais créer un nouveau calque transparent et on va faire des contours. Comme ça, au moins, on sépare les choses et on peut revenir dessus après. Je fais valider. Alors, ce que je vais faire, c'est que je vais récupérer la sélection qui est sur le calque. Donc, je fais juste un clic bouton droit de la souris sur texte original 4. Alpha vers sélection. Alpha, pour rappel, c'est la transparence. Remplacer la sélection avec le canal alpha du calque. Hop. On se retrouve avec le texte qui est sélectionné. On clique bien sur contour, puisqu'on doit faire les contours. Alors, vous avez plusieurs possibilités. Soit vous dites, on va augmenter la sélection de 1 pixel. Donc pour cela, on va aller dans sélection, agrandir. On va pas le faire énormément, on va le faire de 1, peut-être 2. Je pense que ce sera déjà amplement suffisant. Et vous allez faire un glisser-déposer de la couleur blanche. Voilà. Et comme ça, vous retrouvez avec votre texte qui est mis en valeur. Voilà. Ce qui est bien, c'est qu'après, si vous voulez colorer les contours, vous faites couleur, colorier. Et s'il faut vous amuser, alors on va choisir couleur comme ça. Voilà. Vous pouvez vous amuser avec les teintes et à trouver peut-être une teinte un peu plus sympa. Peut-être vers le bleu. Alors là, du coup, je suis pas sûr. Je suis pas sûr que ça ressorte autant que le blanc. Mais bon, voilà, c'est une possibilité. Et on peut toujours revenir dessus pour éventuellement rajouter un flou. Alors, j'ai pas touché aux paramètres, j'ai laissé un 5. Mais voilà. Et comme ça, avant, après. Voilà. Donc là, même chose, on rajoute dans un groupe de calque ces deux éléments inséparables. Et comme ça, on met là-dessus. Alors, des 4, je pense que le mieux pour moi, c'est celui-là, le dernier. Voilà, je vous ai fait un tour d'horizon avec la version, pour rappel, 2.10.38. Et la dernière version, je vais la faire avec la version 3. Et vous allez voir, c'est un peu plus souple. J'espère que cette petite vidéo vous a plu. Si c'est le cas, je vous remercie de mettre un pouce vers le haut et de me laisser un commentaire. Et sur ce, je vous dis à bientôt pour d'autres tutos. Alors, j'oublie pas d'enregistrer. Donc, je mettrai texte noir sur une image sombre, .xcf. Alors, sachant que nous sommes sur la version 2.10.38, par prudence, hop,
copier-coller, je vais faire une copie. Et quand je vais l'ouvrir avec la 3 RC1, je vais quand même pouvoir garder l'autre. Voilà, sur ce, je vous dis à bientôt pour d'autres tutos.